Azul, azul, ttṣawat tettwalim l'ambiance i d-yellan i tṣebḥit n wass-agi-nni, letnin, 13 tubeṛ 2025, tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, uqbel ad d-taweḍ terbaɛt taɣelnawt i d-yeddan di le bus i d-iɛeddan syakini. Amkan-agi zdat n uxxam n tɣiwant aqdim n Tizi Wezzu. Donc, rzan-d dagi, akka tettwalim lɣaci i d-yerzan s waṭas, llan iḍebbalen, llan temɣarin cennun, llan wid ɣef iɛudiwen, aqcic akken amecṭuḥ ɣef uɛudiw, yettmitrizi lbarud, lḥaṣun yiwet l'ambiance colorée, akka tettwalim. Newwi-tent-id deg umkan. Bien sûr, ma tebɣam ad twalim la vidéo tameqqrant, rzut ɣer la chaîne n Kabylie News Télévision, anda ad twalim la vidéo complète. Dakini, c'est un short, neɣ drus kan, akka tettwalim taɛlamt n Lezzayer. Voilà, l'ambiance générale dakini di temdint n Tizi Wezzu, ilmend tirza i nexdem ass-akini tɣiwant, terbaɛt taɣelnawt ɣer Tizi Wezzu, ad theggi iman-is bac ad turar azekka zdat terbaɛt n Luganda, akken teẓram, ma teẓram neɣ ur teẓrim. Voilà. Donc, wwiɣ-d ttṣawra. Ad twalim ttṣawra-kini. Akka tettwalim iɛudiwen, lbarud, tura ad wten lbarud. Nettraǧu ad wten lbarud. Tessexlaɛ tiswiɛin n lbarud. Mais maɛlic. Voilà. Qrib, qrib ad yewwet lbarud. Ata. Ata. Wet, wet. Ya, xlaṣ, nraṭi. Ad yewwet, ad yewwet lbarud, ad neḥbes la vidéo. Ṣṣut il est enregistré mbeɛd. Voilà. Hatan yewwet lbarud. Teṭṭerḍeq lbarud. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen.